Awan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Swildok, para itabulan siya na bakit? Ay nawaw. Daytoy lang ti swildong lakay. Pinayada kong ti utang tayo ti tersena ni Nana Julia. Nasayat mat nga rudno kas na. Tapno saan nga isupay ang mapampanunot. At iti listaan, no kaya't mo akitain. Si kakit di mat lakay. Adamat pa nagtalag ko kan ka. Ti kayat ko, kaya't makita, tama nga no panunutem nga dati arak. Daktil ti panagtalag ko kan ka lakay. Saan ang masapol nga ipakitam ti listaan. Sika nga rin ti makamo amang i-budget iti nabati asweldo ka. Tipiling ko kang kabakay. Di ka pa papautang. Tama nga no masyort tayo. Nakababain mo't no da tayo ti umutang. Wen lakay. Lo kasapulam ti kwarta, ibagam lang Di mo unay tip-tipidan ti bagim, tas ikamat ti agtrab-trabaho lakay. Ang mga nuad ti extra money di tatang. Anwang ti kwarta rin, Ibayad ko kumaitilanding tatang. Nalipatak na inton bigat gayam ti panaghuhulog. Ay, siya pa inggatang ko iti agas ko ti kakaisuna kwarta. Ay, kasano pa yan dayta? Apay ngamin anaturid ka nga umutang. No amom nga awan ti paghulog mo. Amukon. Kita ma, namangan no umutang ka manay, kadagiti karuba, nakababaeng. Saan ang tatang? Saan nga agpautang dagita? Iti ayan laang hindi kasinsinsi na ti papanak. Uwin nga, no adda ti kwarta ti kasinsin mo. No awan ngay. Dayay pa ilaang ti kunam, tatang. Mangup-opisina nila kay na. Iso asigurado nga ado ti kwarta na dayjay. Utang manay, kibayad mo iti utang mo. Ay nawaw, nakababaeng ti kasta. Di kay ka di madanagan, tatang. Makabayad akto ka di. Hindi pa'y napalabas atawang akas na ti bagbagam. Nga maging gaita. Agbaybayag kalatawag. Di mo tinbalbalpas. Ay natatang, tinapatagkat saan ko adaw-dawatan kada kayo tibaybayat ko. Anya ti umay mo ibaga kasinsin reme. Panagbabayad manan itilanding inton bigat, kat awan pa'y ti maibayad ko kasinsin. Ang mga nuad ti extram dita kasinsin. Ay, adamat na kay budgetan nan kasinsin. Inton katapusan tumanan nga agsweldo nila kay ko. Ang mga numashort kami. So katakto mo ila adagos no itad ni Nana Maring titangdan ko. Kaano nga rod? Inton Lunes matlaang kasinsin. Mabit lang sigurado nga isublim inton Lunes. Tagpa-deliver akmat iti bagas me. Un kasinsin. Ay, kwa kuma kasinsin. Anya? Mabalin ka di anayunam. Adda kumapay ngamin tigatanga. Mano nga rod kasinsin? Anayumon at 2,500 kasinsin. Ne, ayan nga iti bagas nga yung pa-deliver mo bakit? Awan pa'y lakay, sa anak pa yan nagpa-deliver. Ay nawa, apay ngay. Ada nga min nangusarak iti kwarta para kumaiti bagas tayo lakay. Nangusaram aya? Binulod ni kasinsin Remy lakay. Anya? Sana bale, ada pa'y matbagas tayo. Agpa-deliver ak inton Lunes no makabayad ti kasinsin ko. Kasano, no saan na abayadan? Di awan ti kanan tayo. Sapay inton katapusan man nga agsuldo kami. Ada pa nagtalag ko iti kasinsin ko lakay. Agdindinamag dito lugar tayo nga inutangan na amin akarno ba ta? Kat aging ga ita, saan pa yan nakabayad?
Ada siguro matbain ni kasinsin kanyak, lakay. Ay, sapay la kuma, abakay. Sapay la kuma. Amang ano, ada pa'y bagas mo amabalin ama utang di ta, Nana Julia. Kunakit di ano nagpa-deliver kayaw. Sanak pa'y ang nagpa-deliver. Gaputa binulod ni kasinsin Remy ti ibayad ko kumanana. Anya? Titulagan mi kat isubli na itaalonis. Nga maluman, awan pa'y mat. Amangan ko nak, no, damay baga nila kay ko no agawid kat awan makita na abagas nana. Sapay binilin na, asa anak ngagpapautang. At dati extra abagas dita. Mabalin ko nga ipautang ka. Ngam saan akas iti bagas yu ang inginaan. Mabalinan day tanana. Tinapatag, ada makita nila kay ko. Di yulatan ibagbaga ka ni Fredo, nga imutang ak dito'y istoryo nana. Sobra ak tulatan titid ko no agbayadak. Saan ba't ama siya pula sobraam? Tinapatag kanya kat mabayadam. Di ka padanagan. Sa anak nga agpulong iti asawam. Ipadeliver kun to iti apukok ti bagas inton madamdama sakbay nga agalasing kaw. Agyaman ak launay nana. Nana Julia! Nana! Gumatangak man! Ay po na yan. Umayan. Anya tigatangan. Doon ata ti sardinas kan sa nga kilong asukar, Nana. Day talaang. Wan, Nana. Ibayad mo ngay. Bayadak ano agrilis kami iti lending, Nana. Anya, kaanon tumanon day tangay. Dandani, Nana. Ay, pasensyakan. Ngam sanak pa'y nga agpautang ita. Numarilisan ka iti lindeng. Una abayadan ti utang mau iti kasinsin mau. Asino akasinsin ko, Nana? Ni sina. Ti kunam kanukan kwa na. Kat agbayad ka ita alunes. Ngam awan ka kanumad ang nagpakpakita. Anya? Agraman day ta? Inistorya na kada kayo? Wan taim may imutang dito'y tersina. Ola, agpalas kan, tamangida sarak iti kanan tayo lakay. Sigurado ang mabisin kan. Nagbayad ka din ni kasinsin mo kareme iti inutang na? Lunes mo tita. Uwan lakay. Ayan na nga iti impa-deliver mo abagas. Iso day tada dita malikudam lakay. Dahita, timpa-deliver mo abagas tayo, bakit? Uwan lakay. Ada ka di parikot? Apay mo takas na timpa-deliver mo? Saan mo't akas na tibagas tayo Naibusan nga min ti supplier tayo lakay. Day talaang kanu ti adda. Imbirok mo kumaiti sa bali Mayat kanong madday tabagas lakay. Ang mga natanggan mo dahil Saan mat siguro lakay? Ipadas tayo pa'y Ada ka din ni kasinsin Remy, Uncle Anchong? Awan ti kasinsin mo. At natilakad na. At nakaditi ibagamo na masapol mo kong kuala. Singirat ko matibayad ti utang na kanyak, Uncle. Saan pa nga mina nakabayad? Inururay ko idilunis ngam awan mat. Kung naklagi din no binayadan na. Ingtid may nimareng kitang danay di lunes. Nung usaran na katamanan. Awan mat iniyag na, Uncle. Sumur ka pa nga ron at agkapita ka na kan. Ay, saanan, Uncle? Nas kanya agawid hakta ang mga ano sa pulanak ni Fredo. Sapay imbagak nga dalaang timapan ko gatangan iti istor ni Nana Julia. Pakibagan tulatan ka ni kasinsin ko tagbayadan. O sige, di ka madanagan. Ipalagip ko iti kasinsin mo ti may papan iti utang naking ka. Nasaya at Mike, tanagawid ka si Karibe. Nabarata ka, tata. Yeah. Kaya kutyan kinana. Day tati na kung saram iti tangdan mo. Inyinom mo manan. Imbes abayadam ti utang mo iti kasinsin mo. Abay, tata. May nisina dito balay, ha? Kasano kat wibis itan. Yung di mo pa'y nabayadan ti utang mo keng kwada. Makauring kami na.
Noon niya ting karim. Agtungpal ka sa nakasta. Pagsaritan, tanto ti may papanitiday taba na ginton bigat tatang. Sige tayo na ko ni tisilid ko. Daytoy pay lang ti maytad ko anana. Pasensya kayo. Nagrigat ang masingil dayjay aremi. Kano na bartag alimbabas iti paraangak idirabe ay nakapigpig sa tibugkaw na. Anya? Nagapo siguro manaon iti ayan ti sugarol kan mamartag ako marina. Ay, uunayan. Ada kwarta na pagsugal kan paginom na, ngam awan mat may bayad na iti utang na kanya. Isupay Makabasbaso lak kanila kay ko iti kastangar aramidan na. No maamuan ni Predo asa anak kasingir, amangan no apaan nak dayjay nana. Dahit ako maati panunutin ti kasinsin mo. Sigurado nga dati may bagan ni Fredo. Takwarta na mo't ang nagrigrigatan na timpautang mo. Day tangarod nana. Makonsensya ak anagulbod iti asawa. Naimbag abigat mo kasinsin Remy. Agtugaw ka kasinsin. Agkapita pa Ay, saan akapiti gagarak kasinsin? No imay ka tapno agsingir iti utang. Awan pa iti kwartak ita kasinsin. Ay nawaw, sana mabalinti kasta kasinsin. Amom ka di nagulbudak kanila kay ko gapukan ka. Apa yan siya ti pabasulam? No choice mo mat ti agulbod. Ay nawaw, Ano sampay ti aguray? pangaasim kasinsin. Agtungpal ka itinagtulagan ta. Ngamin, no kasta ka na yun ti sumbat mo, amangan no maibagak ti pudno iti asawa. Asino nga min tinangibagang agulbod ka? Makauray ka kaawan nga ro ti kwarta. Uray anya ti aramidam kanya. Talaga nga awan ti mairuwar ko ita. Anya? Naalam ka din kitangdan mo kini Mrs. Pultek, Remy? Saan pa'y tatang? Apay ka di. Ewan ba? Nasa ludsod ko lang. Amangan kit di no adda ti extra manim di tatang. Buludag pa'y. Sukatak to no maalak ti tangdan ko kini Mrs. Pultik. Sat pa'y lang ngawan ti kwartada ti pagutanga. Uwing gaya, binayadam ka din ki utang mo kini kasinsin mo asina. Saan pa'y tatang? Bayadak to ano adda ti kwartang. Ay nawa, makabulan na inday jay. Manulaang mati utang ko. Uray manupay dayta, rumbang lang nga bayadam. Saan na mapigpidot ti kwarta dita? Fredo, mabit man lang barok. Ada ka dito ibagayo, Anggal? Itig ko lang ito'y advance payment ni Remy iti kwarta binulod na kindi bakit mo. Utang. Di ko na ni bakit ko kat nakabayad ka naman. Kitno imay dito'y balay iti namin siyang gal daw. Agsinsinay. Nay. Diyak amo ti may papaniti na ita abana, Anggal. Alam lahat ti kwarta, taitid mo kini bakit mo barok. Tangdan ni Remy dayta kini Mrs. Pultik. Sa akong tinapandangala, tadi namit malagip abayadan ti utang niya. Sige, Anggal. Magyaman ak lawo na ya. Advance payment ka nun ni kasinsin mo, Remy, iti utang na ken ka. Inted na Uncle Ansyong. Ha? Awate mo ata kayat kunta ginana. Ay, ang kapi-kapay alakay. Saan eh? Nasakit ka di tinakam mo kanya. Ah, pimanawan. Kat di na pa'y sinungbatan ti saludsud ko. Ay, nawaw. Di nakmatan panpansinan lakay. Yak magustuhan din naramin mo, ha. Pasensya kan ano nagulbudak. Apay ang masapul nga agulbud ka. May papan iti utang ti kasinsin mo. Ti ko nam kanyak, kat nabayadan na ti utang na ken ka. Tagayam, saan pa? Amok ngamin nga damay bagan, no ibagak tipod no lakay. Makitam, kusto ti atap ko. Narigat ang masingir ti kasinsin mo. Pasensya kan alakay. Imbagak mo't kin ka adi kag papautang. Amumot amanulaang ti suswil bakit? No ipautang mo, anya ngayon ti gastusan tayo. Awanin na.
Datayo mo tagparikot no kastalaan. Maawatan ka, lakay. Di ba kasi awid mo sa dino tinangalaan? Iti ayan ni Nana Julia, lakay. Saan pa yan nabayadan? Makikitam dayta. Si kamot ton ti makautang. Intong sumarunong amin, ibagampay kanyak sakbay nga agpautang ka. San abas ka agpautang kalata dita adya ka mo? Kasinsin kumot nga min jay tao. Wala, kasinsin mo, ngam di namot amot agbayad. Ita, sika pa yung ti agpakpakaasi, kat kwartam mo ti singsingiram. Ay, nawaw. Di ka madanagan, lakay. Singirak ti kasinsin ko. Sana mabalin a thank you ti bayad ti utang na. Kaputamok mo ta nagrigrigatam day dya kwarta. Pasensya ka manan lakay. Si kamanan, di mo ka di nabasa ti reply ko iti text mo. Ti kuna ket awan ti kwartak ita. Agbayad kan. Sana ka pumanaw, aging gaadi mo itad ti bayad mo. Na, apaya kastamot tan ti tono ti boses mo. Gapo ta nagrigat ka amasingir. Makabasbasulak pa yan, gapukin ka. Asino nga min tinangibagakan kang agulbud ka? Kasinsin ka di ti pangibilbilangam kanya. Panunutom kumamat Idi sikat agkasapulan na nirwarak iti kwarta. Uray bilin nila kay kukit sa anak nga agpautang. At damat ti advance payment ni tatang. Kurang dayjay. Pangaasim kumata agbayad ka matan. Siyak matan ti agpakaasim nga agsingir iti kwarta mi nga agasawa. Awan nga rod, inutak to abayadan. Kasta nga rod, agbayad ka no kaano akayat mo? Ammom kasinsin, timmangsit kan. Gaputa adda ti utang ko kan ka. Kasta ti panagsasaong kanya. Kasla ginatang na ko na. Ay wala, talaga at tumangsitak mat no maibos ti pasensya. Uray si kamat. Idi sikat ti umut-utang, mayat ti panakisaritam kanyak. Itasingiran ka, natangsit ka. Oh, di ta ka manlangan. Saan ka makauawat mo? Saan ka pumanaw ditoy? Urayat ti bayad mo. Ti uray makita nak niyang kalansyong. Rumarka ta kasaritam ti kasinsin mo. Nagsarita kami itayan tatang. Talaga lang at timmangsit day ta asina. Kunamlan ginatangdak nagsasao. Hey, dawaw. Agbayad ka nga minan. Di kagbalin ama naging bubukag. Panunutom mo't ati ibaga ti asawa na kingkwana. Awan nga rod kwartak tatang. Amok, nga duti duldulin mo dita. Itid mo kita yung numalbasin. Tinulungan na ka ti kasinsin mo iti sikatag kasapulan. Iso adi ka kumagpatangkain. Ay natatang, may sakayumot asaan ang makauawat. Oh, apay adi ka pala pumanaw. Awan ti maaramida, taawan at talaga ti maitid ko ken ka. Dayta nga utang ti pagapaan mi kanila kay kunukwa kasinsin. Panunutom kumamat dayta Uno, kayat mo ani Fredo ti umay agsingir. Ay! Bayad ko iti utang ko. Sobra pa'y day bayad ko. Keep that change. Tapno awanan ti adu asaom. At damat gayam kwartam. Parigatan nakpailang mat ngagsingir. Nasingpat ka lang magkasapulan ka. Ngam numasingir ka, tumangsit ka mat. Samo ibaga asyak ti tumangsit. Uray si kamat ti timangsit. Ay nawaw, las mo daytan Saan ka na makautang kanya? Ay, nawaw! No tinulungan da ka, rumbang laang agyaman ka. Kat no anyaman tinagsaritaan nyo, rumbang na laang mat nga agtungpal ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak na ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo.
Ay nawaw, kunak lakit din o yung sublente plan sa binulod mo kan manang Esther. Ay da bakay. Saan pa'y lakay? Nabayag ka dyan nakikita dahi ta plansa dito'y balay Wan takay subsubli ni Mari Pilar. Binulod mo lang dahi ta plansa. Ngam impabulod mo diti sa balay. Kasta talaga no nalaing tanga agdiskarte lakay. Ha? Anyat kahit mo asawan bakay. Di ka madanagan. Isubli kong day ta plancha, tadjakon ka sa pulan. Idi pa'y napalabas alawas a binurod mo na ita plansa. Italaan nga malagip mo isuble. Tinapatag, amok, ti mangisuble. Saan akas kadagiti daduma dita, abinulod, tinagikwa, ti mindset da. Asino ti makin kukwa iti washing machine nga day tiruar Joanna anak ko. Washing machine tayo day tatatang. No kasta, gimatang ka nga agpaiso iti washing machine? Wan, tapno saan kayo amarigatan amang igilgil iti murang yung. Ay nawaw, nangalaam nga iti inggatang mo anak ko. Pangalaak ko mangay tatang. Iti sweldo ka. 7,500 ti balor day ta washing machine. Naibusamot ang tiswil daw. Okay laang, tanaigatang mat iti mausar dito'y balay. Saan anasayang kadagiti bambanag nga awan mat kaus-uskan na, tatang. Unmat kidi Kaaduan ka lagi ti appliances dito'y balay. Kit sikat ti gimatang anak ko. Kita lang at agurnong kamit para iti bagay. No nakaipundarak iti gamit, di kasla urnong kumulaang dagita, tatang. Sa bagay mo't kidi Ala, irwaryo ki din dagiti murang yung taaglabaak ita, tatang. Si kamat ti lumabas, Mari Aida, dumagas ka pa'y Ay nawaw, dakkel mata washing machine mo, Mare. Ti washing machine ko pa'y laang mat tinakita, Mari. Baruday ta, Mare. Wan, kagatgatang ko iti kalman. Mayat siguro ti aglaban no at the washing machine na niya, Mare. Ay man saan ka amabanog ang mangigilgil iti murang, Mare? Day tamang banlaw, kan mangisalapay laang ti aramidam no kwa. Naimbag ka pa'y, Mare. Nakagatang kay ti washing machine mo. Kapilitan tapno saan matlaang amabanog ni tatang amangigilgil. Manungay ti pinanggatang mo iti kasta, Mare. 7,500 laang, Mare. Nakasale ngamin. Mare, Apay ka di, Mare. mabalin abuludag ti washing machine mo. Sige, ngam inton bigaten, Mare. Ngamin ado tila baak ita amurang. Kurtina ken ulas mi. Ay, okay lang, Mare. E-text nakno kwa, tay baon ko nila kay ko. Iso ti umay mangala. Sigurado kayo kading awanan ti malabaan di tatang. Awanan. Nairuwar kumot amin ang malabaan. Sigurado nyo lang ang tatang Ngamin, buludan ni Mari ay dati washing machine. Umay to alaan nila kay na inton bigat. Ay nawaw. Apay nga ipabulod mo pa'y lang ngay anak ko. Atap no awan ti maibagana. Sa maysa, kumarik mat di tao tatang. Kasalungay numaperday. Aywanan mat siguro ti kumarik tatang. Mabalin mo ta dito'y balay lata ti paglabaan na. At least, mabantayak pa'y ti washing machine. Aywan ngagpaisoan niya. Apay ajak na panunot dayta. Ala, kasaritak tuman ti kumarik may papan iti dayta abanag tatang. Anya ti umay mo ibaga, Mare Joanna. Anya nga tano si kalaangan ti makilaba iti balay, Mare. Ha? Tapno saanan nga agbagkat nila kay mo. Ay, kwa, Mare. Kasapulak ti adu-adanom no siyak ti aglaba. Adumot ti danom iti balay, Mare. Kan sa anak nga komportable nga aglaba iti bala iti sabali a tao, Mare. Kasta ka di, Mare. No, okay lang kan kakit. Iawid ko pa'y laang dito'y balay di washing machine. San mat anadagsan unay, Mare? O sige, no kasta ti kunam. Aywanam lang, Mare. Tapno saan ama perde. Ay, uwan, Mare. Di ka madanagan. Ay, wanak ti washing machine mo abuludag. Mapan ka man iti ayan da, Mare Joanna, lakay. Apay ka ni bakit?
Mapan mo buludan ti washing machine na. Anya? Mapan mo alaan ti washing machine na. Di bale, tanagtulagan mi mat abuludag ita nga aldaw. Unay kan ba? Agraman washing machine, buludin ba? Italaang matmanan. Ngam numasadot ka. Agsapulaklangan iti sabali may baon ko. Man, ano ay ano, igil-gil mo latan ba? Makabannog nga tati agigilgal. No kasadot mo ti mapan mangala. Si kamatan ti makaam mo amang igilgal iti murang mo, guryaw. Agrubuat akong tatang. Masapa ak itatap no masapa ak mat nga agawid. Aganda nagkanak ko Wen, no adati umay mga la iti washing machine. Ipabulod mo lang tatang. Kung man na umay makilaban ni Aiga dito'y balay ita. Buludin na kano, ta saan akomportable no dito'y balay ti paglabaan na. Anya? Ipabulod yu lang tatang. Kumarek mat ni Aida. Tapno awan mat laang ti maibagana. Amangan kit dino panunutin na nga imo tak no saan tayo apabuludan. Sa bagay aywanan na mo siguro, no, buludin na. Wen, tatang. Mala, agrubuat akon. Tibilin ko di yu lipatan ti mangan. Huwag ka di anak ko. Apay kumamalipatak at adati na imas amasin Amangan no kayat mo ti gumatang itinatang Aida. Anya natang dayta, nanamilang. Adda taong okra, taraong kanda dumapay. Kita man nana. Agpili ka no anya ti kayat mau. 30 pesos lang kada supaw. May sasupot nga okra lang ti alaag nana. Agtugaw kayo pa, talaag ti bayad ko. Nay, mabit lang nakaum. Washing machine mo ka di dayta. Ay, uwan nana. Madlaw ka barbaro Ay, for rent dayta nana. Amangan kunak no kayat mo mati makilaba. Tapno saan ka mabannog amang higil-gal iti murang yaw. Manungay ti abang na. Nalakalhang nana. 250 laang per laba. Tamakiusar kayo iti kuryente. Ay nawaw, mayat Oh, hanya ngay nana. Kayat yo ka de nga abangan. Tay paabang ko kada kayaw. Ay man nga raw ta ilabak matlaang dagiti ulas kan kurtina may. No kasta nga rod nana. Sikati umay dito'y balay. Ta dito'y kan nga aglaba nana. Nalawa mo't ti sampayan. Ay umayak to inton martes. No addamanan ti maurnong alalabaan. Adda kayo magayam, nanamilang. Anya tar aramidan nyo dito'y balay. Umayak man makiusar iti washing machine, guryaw. Anya? Ne, ada ka matgaya may nanamilang. Nakaset up ti washing machine. Mabalinan ti makiusar. Wow, nana. Mabalin yung matlaang ti agi salapay iti paraangan may no kayat yung. Ay agyaman aklaunay, ay da. Ay, awan anyaman na, nana. Ay, sumrat ka matan goryaw. Itay pa'y anak kay dasarak iti pamigat mau. Anya ti kaya't asawan da ito Aida, ipausar mo iti sabali at hao ti gamit abinulod mo iti kumarem. Ay, santan apagsaritan ti may papan iti day taabanag. Ta sigurado adinak matlaang maawatan. Ang mga no isupay kit di ti pagapaan ta. Nalpasan ti labak. Kunak tumat kada kayo, nana. Napartak no at the washing machine. Un nga raw sa anak anabannog unay. Ay gayam, itad kun ti abang ti washing machine mo. Ang mga numalipatak pa'y. Ay, agyaman aklaunay, nana. Ang sikreto tayo laang abangan niyo ti washing machine, nana. Di yo ibagbaga kanila kay ko. Apay may. Wala, takontraan man nila kay ko tinigusyok, nana. No kastat ikunam iso ti matungpal. No adapay amamuyo iti sityo tayo akayat na ti makilaba. Ibagayo latan nga umay da dito'y balay, nana. Dahito iti contact number ko. Wan, ipakamok ka dagiti kalugarak ti baro a business mo. No ado ti ma-recruit yo a customer, oray libre kayo laang ang makiusar, nana. Ay wan kayat ko day taay da. Anya ti plano iti day ta washing machine. Ay, bakit?
Ado matin ti umay makiusa-usa. Ang mga numaperdi ti washing machine ti kumarem. Saan ang mapasamak day talakay? Relax ka laang ka di. Ay nawaw, maperdi dayta no inuras mo't ama usar. Ang mga no ag-overheat. Las ko inton bigatan lakay. Apay lang ton bigat no mabalin mo't ita. Ay, pang-asim ti sublimon dayta washing machine. Di mo urahin ang maperdi. Wan ka di. Isublik to. Di ka madanagan tay ay wanak mat. Sa maysa, saan ko mat atagikwaan? Kaano nga isubli ni Aida ti washing machine mo binulod na anak kaw. Saan ko pa anak kasarita ti kumarek, tatang? Manong nga aldawag, di na pa insublay. Di kay madanagan. Adda pa nagtalag ko iti kumarek, tatang. Eh, imposible man no saan pa yan alpas ti labana ah. Kasaritak to intun day off ko. Diyak ngamin masangot ti mapan iti ayan da ita. Tadamot trabaho. Rombang laing akasarita manakaw. Amangan ko na kano tagikuan na ti washing machine mau. Anya ti masapol mo, nanamilang. O may kulaang i-advertise ti business ni Aida, Joanna, nakaw. Anya ti business na ay anana. Gimatang iti washing machine apapaabangan na. No kayat mau, makilaba ka mutin. 250 laeng per laba. Anya? Ay nawaw, apay akas ta ti reaksyon mo. Tinsamat ten washing machine ko ti ipapaabang dayjay nga Aida, nana. Washing machine mo? Ti ko na washing machine na kanumot. Nagulbud ka na kayo, nana. Kinapod no na, binulod na ti washing machine ko. Kat aging gaita, awan pa'y anaisubli. Iso siguro ti ipapaabang na kada kayo. Ay, nawaw. Isumit lagayam asaan pa'y nga insubli ni Mari ay dati washing machine ko, tatang. Anya, Diyak pa'y nakita, tatang, nakuna ni Nana Milang nga adda kano ti washing machine nga ipapaabang ni Aida kadakwada. ay dawaw, nagturad at talaga. Sigurado ati washing machine ko dayjay, tatang. No kasta nga rod, nasken amay sublin ti washing machine mo iti kabitan na panahon diti balay. Ang mga din no maperdi pa anak to. Mapanak iti ayan day tamot lang. Naglukon day ta amari Aida. Binulod na kanyak. Sana ipaabang iti sabali. Anyan. Ay nawaw. Anya dyan maamot ko. Kasla... Ay guryaw! Umay ka pa'y man! Agawaam! Ano, mabas-basama kaya? Tisaksakan lang kay! Agas asok matan! Ano mo, nag-overheat sa amat. Oksutan pa'y man ti extension wire. Amangan numauram ti balay lakay. Anya kalaki di mo tin bakit? Dahil ti ibagbakin ka, agar aramig ka ti pagparikutan. Awanan napuura na yun. Kita ti napasama kiti washing machine. Madlaw napuuran ti plug na, bakit? Nag-overheat asiguradong data. Kasanong pa yun day talakay? Ipasoy mo No apay kami nga impausar mo iti sa bala tao. Kat ammo mo binulod mo lang data. Mari Aida! Mari! Ay nawaw. Boses ni Mari Joanna day jay lakay. Rumor ka, takasaritam ti kumarem. Ang mga no ti washing machine mo ti may nalahay. Anya ngay ti rason ko lakay. Sapay na uram ti wire. Mare! Amok nga da ka dita. Si kan ti makam mo agpalawag iti kumaren. Tapno ammom ti bagbagam kinkwana. Anya ginadamag ko nga adat ipapaabang mo a washing machine, Mare. Ha? Asino tinakadamagan Mari? Napatag ka di pa ino asino tinangidanon kanya. Ay, kuwa nga min Mari. Ibagam tipod no, Mare. Ipapaabang mo ka di ti washing machine a binulod mo kanya. Pasensya ka na Mari. Awanan ka itibain? Saan ka asiningil idi binulod mo? Ngam impaabang mo kidin? Ala akon ti washing machine ko, Mare. Ada parikot Mari. Anya manan? Nauram ti wire na.
Anya? Diyak mo no apay, Mare. Mas dawak lang nga ni tayo nakita tagas asok matan. E di umasidagak. Maur-uram, Mare. Nalabos kamot, Mare. Kita man tinagbanagan ti washing machine ko. Sorry, Mare. Saan mo laang pinagkwartaan, Mare? Pinirdimpay. Saan kong alaan data ang washing machine? Apay mat, Mare. Jack mo't laangan mausar data. Sukatam laangan. Anya? Kita man, panagkunam ka di kat mausar ko pa'y data. No di mo kaya't asukatan, bayadam laangan. Ang manulaang tinaurnong ko nga abang, Mare. Kurang 7,500 dayjay. Saan kun aparikot data? Ikan ka iti makalawas. Nasken amabayadam when no masukatam ti washing machine ko. Tano saan? Iti barangay hulaangan ti pagsaritaan ta. Awan ti kumakumare. Nukas tamo laang ti ugalim. Ha? Las mo daytan. Di kantun pabuludan inton sumaruno. Pangalaak nga, iti ibayad ko ka ni Mari Joanna lakay. Ibayad mo, tinaurno nga abang ti washing machine na. Kurang dayjay lakay. Sapay makalawas lang tiintad na apawayway. Saan ko na parikod data? Agsapol ka iti pakitang darama. Asino kami tinangibagang ay paabang mo ti gamit a binulod mo lang. Kaya't ko laang matimadan iti kwarta. Nagado pa kipurdiyan dita no kayat mo lakit eh. Nalaklak ako mati ag negosyo. Ti ag paabang iti gamit. Tapno sana ka mabannog ng trabaho. Business-minded ka ngagpaiso. Ngam gamit mo't anaggapo iti bulog ti ipaabang mo. Ti dakas na pa'y. Di mo inaiwanan. Tulungan nakman lakay. No yung sublim kumadagos, iti ibagbak nga sublim. Saan kuma napasamak ti kasta? Ngaman niya ngay, natangkan ti ulom. Inaramid mo paikit di ang negosyo ajak mo. Sika amis mo tinangaramid iti parigot mo. Iso asikamot ten ti makaam mo amang sulba. Lakay. Saan to pa yung ipaabang ti kumarin ti washing machine na? Sika pa'y abumulbulod lang. Ay nawaw ka. Bakit? Ay, nawaw! Ay, wanam ti anyaman a naipabulod ken ka. Di mo usaran iti anyaman a kalukwan. Iti kasta kat awan to ti pagparikutam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adaman sa ludsudakan ka, anak ka. Anya day tananang. Mangbangtad ka din ni Dario iti sustento para iti anak kiaw. Ha? Kwa? Awan nanang. Awan matapulos ititid na. Anya? Uray anya ti aramideg apa ng pilit kan panagpakaasik kan kwa na. Awan latta. Ay, una yun ni Dario. Isungarod nga igagad ko ti agtrabaho. Gaputa awan mo't namnamaag kan kwa na. No agsasao ko namlano. Ay, tagayam. Awan ti maititad na kan ka. Awan nanang. Isu akwartak amin ti busbus-busek para iti anak ko. No adaman masapsapulan na para siguro kadakwada ka ni Carla. Ha? Sino manen akarla dayta? Katika barbaro akalibin na nanang. Anya? Ay nawaw. Dagayam man ang ti kabarbaro akaliblibin na. Ay nawaw talaga. Among friend, mas
Sarak tunggal makikita ti popos ni Daria ti Facebook na. Ha? Kanayon, nga ipos na ti aso na. Sakit ti caption na, dog lover. Diyos mio Marimar. Bay amlatan, friend. Sana'y bagbaga apasig ka nung agkakaimas, kan agkakangina ti kan ti aso na. Hay, di na nahiya. Ha? Nagtured ang mga ibagbagay ti kasjay publicly. Ngam di na may purwakan ituray 5 aduling ti anakyo. Ay nawaw. Ay, day tangarod. Hinton kwan, i-check ko ta pagsasawak tawanan ba eh. Nagpadaan dalaunay ka ni Carla, akalibin na. Muloo. Nag-cute talaga na ito nagatang tanga aso, honey. Un nga rod, honey. Nag-cute talaga. Kaslasyak matlaan. Ay, sana. Saan kamot nga animal? Tapno ikumparam ti bagim dito aso, si kamot. Sa bagay. Ala, yung kamot isaganan lagi ti usaran ng agdigos, tatigusan ta. Un, honey. Ay, un gayam. Kunak man no i-videom ti panang digos na kininika. Ayun gaya mo niya. Bakit lang? Ta-sit up ko ti cellphone, nga usaran ta. Ta, ibijok man. O sige, i-video ta. Taiso ka pa nga i-content mo. Un, honey. Lagi din, doon nga dito ipapainit mo. Aso mo gayam. Ah, dinigos mi kami ni tay. Iso nga inwar ko, tapno mainitan man. Kastaya, nagganas mo itong tibiyag na dito ang aso, kasala tao. Ayun na, alagang-alaga mi gini Carla da itong aso mi. Ha? Pasig pa yung agkakangina ti kang kanan na tata. Ura dagiti sabon na pang digos, ribo, ti bayad na. Nasahat nga raw, no kasta. Ngam, ti anak yung may kinitina. Ik-ikam ka di mo lang iti sustento. Anya? Ay, nawaw. Nagalasa talaga ti ugali da di alakay ah. Ha? Kasino ti dakdak ka, madam? Nila kay Berto ah. Di lata lumabas no lumabas. Nagadupay lang at dil-dilaw na. Anya? No, sa lalakay. Pagsasawak ko naktumay. Ay nabay amon, honey. Isulakot ti pagsaysayangam iti oras kan panawan. Bay amlatan Apay, anya ngaming timbaga na kan kaya. Salbag da di alakay. Natadahil tal daw ko kabuking kwa na. Saludsudan na kid din. Nag-ikak iti sustento ti anak mi kinitina. Kat anya kumangay ti bibiyang na. Anya? Kastagayam, timbaga na kan ka. Wan, iso ala putok ti ulok iti day di alakay. Manakibiyang. Oy, nagsapa ka man nga imay dito'y balay, may friend. Aywan, nasama ang friendship. At ang aming tinakita kiti Facebook anang dadahil ital daw ko. Ay nawaw. Ha? Anya man anday taya. Apay, saan ko na nakita at impos na Dario kan Carla iti Facebook? Ha? Kwa, saan pa? Anya ka di ngamin man ang team post da. Jay aso da Ay nawaw. Kasta na iti kinaplaud da adog lover da ka no. Sunggar amin natutut ko ang graman iti baba. Diyos mio Marimar. Anya? Napampanunutak ti saan na apa ng sustento iti anak yo. Rumwara talaga ti ungat ko kinkwana. Bay amon, friend. Anya kay nga rod no iso ti pakaragsakan da. Masabat kong tulang da yung lalaki Pabaina kiti kasta unay ko naktumay. Dog lover nga ipupos na. Sakit. At dapat agkong-comment ang nagswerte ka no di aso da. Marunutak man. Nagswerte ngam ti putot na. Di na pa may kanitikalin na Bay amon kunak tumat. At danto lataal daw na day dya tao. Ay, una yan nga agpaiso. Dahito nga ipopost ni Dario iti Facebook, nanang. Ha? Anya dayta, anak ka. Dahito'y man. Aso da ka no ni Carla. Huh, kunamot lang no. Naimbag kumamat no saan na nga ibagbaga iti Facebook nga agkakangina ti kankanan ti aso na. Anya? Nagturad matan. Samantalang ti anak mi, di na pa'y maikan apulos.
Uray pang abasto na laang. Bayamo na nako. Aginggat ka ba ulam, agtrabaho kalata. Sa bagay matkit di makapay babati dayaw tunggal pilitag amangtad iti sustento. Wun, isabay amlatan anak ko. Isunto ti makarik na itibain. Saan asikat? Nasaya at mat tanagranata dito'y paradaan, Dario. Ha? Di na. Abangan no damaytad mo para iti anak ta. Anya? Panagkunakit financially stable ka matan. Ngamen, tunggal makitkitak dagiti ipopost mo iti Facebook kat kasla adon ti kwartam. Anya ka din dito kay bagbagam. Nakunak dayta. Gaputano i-post mo ti aso yo kat kasla kabak nang ibagbagam a dog lover ka kan pasig anginginaan ti kang kanan ti aso yo kan ni Carla. Kas jay kumamat ati aramidem iti anak ta. Saan aya? Anya? Kundi dog lover ka iti Facebook. Ngam adamat anak mo asaan mo asusustintuan. Ay nawaw. Apay pa lang nagdawat ka kanya. Sa dino nga iti pangipipanam iti gadam. Anya? Nagawan kat abain mon? Damagam no sa dino ti pangipanak iti sweldok? Adamat ti anak ka paggasgastusak. Awan lang arudan itad mo? Insultuan nak kailaang? Salbag ka? Nagawan mo ten abain na dayjay adaryaw. Ay, huwan nga rod nanang. Pagsasawak ko maitayan kat ngam nakababain lang amin. Ado ti tao ija paradaan. Bayamo na nako. Siyak lang ti masabat na takas ti ibagana. Durabak ko naktumag. Ay, nagmayat nga ikan iti pagnakman na ti awanan bain. Makapainsulto talaga. Ala, husto na nako. Pagkalmaom day tariknam. Adanto lataal daw na dayjay. Adanto nanang. Saan pa'y nga ita? Ngam inton to. Nagpadaan dalang iti kalibin na. Mulong dadwa. Salbagkit di. Dog lover iti social media. Ngam irresponsable mat nga ama in real life. Ay! Diyos mio marimar. Kasta gayam timbaganakin ka. Di amat anak mo awan babay na. When friend. Ay, nagsakit nga rin tinakam ko gapo itimbaga na. Oo na yan. Pulos lang arudan nga awan maititad na iti anak mi. Damagan na pailaang no sa dino kano ti pangip ipanak iti matmat gadak. Ay na, makapainsulto. Ala, relax. Bayam, tasyak man ti makam mo. Ikak iti pagnakman na rin dyan lalaki. Oray man, wada kini Carla. Saan ka mabuteng? Alawen, pagsasawam no iso. Uray siya kat naibus matan ti pasensya kadakwada. Saan matkid di nga isyo? Ti pa nagtarakin da iti aso. Kan ti pa nang ipagbagada iti Facebook. Adog lover da. Ngam ti kanyak lang. Be fair ko ma. Kasi ko ma, may taramidan na itanak yo. Patsyam day jay. Naglaing pamarang iti Facebook. Dog lover ka no, ngam irresponsable mat nga ma. Ay na, makapagigila talaga. Nagmayat atong paon iti agsin ng bangin. Ay na, narabyan ka man balasan ka. Ay, wan nga rod tata. Nagapwam. Nagapuak ija ili tata. Nag-overtime ak iti trabaho, iso anarabyanak. Tasta ka day. Ala, aganos ka balasan ka. Eh, wan na tata. No choice. Talaga nga aganos kan aggagetak. Nang runak at awan mat katulungak asabali no may papan iti anak mi. Di tragalaw. Imbes na mang dead kumama ni Dario iti sustento para iti anak niyo. Ngam saan may? Awan tata. Ultimo duling apiso. Awan may itid na. Sakit naglaing pa yung insulto. Di mo pa ilang amin dinurab tapos nagnakam. Oray siya ka makakitkita iti ipupos na ka mas asara man. No anak ko la siguro dayjay. Nabayag nga iniktak iti pagnakban na. Di lagbaing tawalang baing. Ay nawaw. Na ito lang santi kinaawan babain na tata.
Nagpuskol ti rupa da nga agipost iti aso da asosyal ka no? Ngam ti anak na ngay kuma. Kumusta? Nala, bayam tina. Masabat ko lang na dyan lalaki. Heh, bagak man. Nasayat man, tanagranata Dario. Abay tata, insultuan na ka di manayin. Ay, saan man? O na yan. Ang dalatikat kung may pagkakin ka. Hindi pa ilan na panalawas akayat kakasarita kay. Anya, Nadamag ko ngamin, akas taunay ka nung nga ungit mo kanya. Kapulang iti pa ng iba kaking ka kundi dog lover kay iti social media. Hindi ka masustentuan ti anak mo. ah, Pero akas taunay ti ungit mo kanya. Kat pudno mitimba kaking ka. Saan ay anya, Ni Tina, kanayo na malabyan. Kapu iti pa nagtrabaho na. Adala may gatang na iti ipakanay danakyaw. Ngam si kagay ko ma. Kundi dog lover kay ti Facebook. Ngam irresponsable kamit nga ma iti pudpud no abyan. unay mo tinday tata. Sa anak may ta makibibiyang paraw. Ngam makikita namin kakasla ka saan amakarit na. Mangan ti asom itag kakaimas amakan. Ngam ti anak mo ngay ay nawaw. Anya, kastamanan timbagakin ka dayjay nga awanan pain alakay. Makaparurod nga rod, manakibiyang law na dadya lakay. Ay, una yan alakay Berto. Anya nga taaya ti parikot na kadaka. Taamin matan kat pakibyangan na. Walat maramidan na dadya tibiyag na. Iso nga amin kapakibyangan na, lalakayan. Anya kumangay ti bibiyang na, no saan ka amang mangtad iti kwarta kinitina. Ha, no kayat na, di ison ti mangtad. Nagadulakit nga munan. At dantulal daw na dadya gala. Uray lumakay, tutupa ka talaga, takasidjay mo nga mintugali na. Aywan, pagsasawam ni isong. Awan ti lakay-lakay no may papan iti ugali. Ha, salbag kiti. Ala, bantayan manaling ni Nika. Damangan no makabulos. Wen ka di, danagun aya. Ay nawaw. Ay nawaw at talaga ko nakumanan. Ah, Isugayam day, tanya kalayin yung iposit Facebook. Kan kalayin yung iba ka adog lover kayo. Ay nawaw ko nakmanan. may saka may. Anyat parikot mo aya. Awan matiparikot ko Dario. Kahit kulang nga ibagaken ka. Ano ang ipost kamat iti social media nga ibagam adog lover ka kat panunutim mat nga umuna ti anak mo. No date itad mo ken kuana. Manakibiyang? I'm not talking to you, you know. Nagturad kamatan amang tungpakanyak dito'y kaadwan ti tattao? Natureda ka talaga. Amangan no kaya't mong ulitak pa, ha? Pangasim, gusto ko man. Apay, mabaing ka mamuan ti tao ti ugalim. Sagpay namin nga dog lover, iti social media. Panunutan nga umuna ti putok mo, salbag kamat alalaki. Ah, Ay, pinapainak ida iti kastaunay. Anya? Sakit, sumampitaw pa ilang da Carla, sinipat kon Anya? Ay na, nakabutbutang kamatan. Oh, don't me, kunaktumet. Nagpadadala nga mo loong. Ay naunay kan, friend. Nagadal gamin da ito'y takulap ko kahit. So, layad ko. Sa indis iti rupa da Carla. Ha? Saan nga kamkamali da Tario? Taamangan no irwar ko ti kinalalakik no bilang laang. Anya? Parang agnakam da Tario. Maruruta ka talaga. Anya? Imay kalaang, tapno ibagam kanyak, anasakit tinakam mo, gapo iti imbagbaga ni Claudia kan ka? wen. Imayang tap na ibakin ka bagbaga am tigayam mo. Husto lang dadya nga inaramid na kan ka, tapno ammom. Makarik na kamat itibain uray sag paminsan.
Anya. Alam sa bagay, na ito lang monti kinaawan babain mo. Anya. Nagpuskol matanti rupam nga imay payla ditoy. Di ka lagbain? Gusto matimbaganakan ka, sana ya. Asakbay nga ag dog lover ka iti social media. Panunutam nga umuna ti putot mo. Di na. I-post mo ti ag kakaimas akan kanan ti aso, ngam ti anak mo ay. Awanan bain! Makapapungtot ka mat. Mairusok mo pa kanan ti asom iti ag kakaimas, tapno lang adamay pagpanakal mo iti Facebook. Oh. Ngam ti anak mo, pulos, tarupam Ay, nawaw! Panunutam nga umuna ti anak mo. Sakbay nga agparamag iti Facebook. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay, Jenny anak ko. Sa di naman ang tipapanam. Iti ayan ni Ninang Lily, kani Ninong Carlos nanang. Ay nawa, di mo ibaga dumawat ka mo titi kwarta kadakwada. Isuda lang ti saan ko pa'y anadawatan nanang. No adda itad da akwarta, di makumpleto ti budget ko para iti cellphone akayat ko agatangan nanang. Jenny anak, amumati ka sa saad ni Ninong mo a Carlos. Paskwa ita nanang. Imposible mat ano awan ti kwartada. Inalayo pa'y laang mat idaan Ninong kaninang ko no kastamat lagayam. Jenny anak ko, saan a kwarta ti basehan no agpili ka iti Ninong wenno ninang? Basta, mapanak dumawat kadakwada. Amok nga do ti kwarta ni Ninang Lily. Ni Ninong Carlos tijak sigurado. Ay apo, man ano nga min ayano aguray kalatta? No kasta ti aramideg, sigurado nga awan maawat ko nanang. Ne, tatang, apay akas ta tila ngayo. Jak magustuhan ti kasjaya panagsasao ti anak mo, Mila, anak ko. Kanayon kumot abagbagaan tatang, ngam di mo't dumngeg jay anak ko. Neruam tumit nga men. Alabayan nyo tatang, kasaritak to dagiti ninang kaninong na. Rumbang laeng. Sana nasaya at ti kasta kapanunutan ti apo kaok. Agtugaw kayong tatang, tamang idasara kiti kanon tayo. Ayaman ako na Mila, anak ko. Anya ti kayo tiyo asidaan, adobo, wano, sinigang. Ay, oray anya ditan. Sa anak mo't anapili. Merry Christmas, Ninong Carlos. Si kamot gayam, Jenny. Merry Christmas mat kan ka. Ada samet na lipatam, Ninong. Ha? Paskwa ita, Ninong. Nalipatam samet ti regalo. Ay, unhag pa isang. Adamat binungon ko a regalo aparakin ka. Sakpay ti kunam. Inagas ko kumay ti ayan nyo inton bigat ng imay kamay. So nga itad ko itan. Ay, nawaw. Anya nga ti regalo yung kanyak, Ninong. Sigurado aka magustuhan na jay. Mabitla na, tamapan ko alaay. Ay, nawaw. Anya nga ti linaon day ta a paper bag, Ninong. Sigurado aka magustuhan tilinaon na ito a paper bag, Jenny. Una yun? Stuff to'y siguro mananday ta. Husto ka. Lukatam Tay paboritom a kolor ti pinili.
Saan nga staff to'y tika sa pulak, Ninong? Ha? Kwarta tika sa pulak, Ninong. Chipla unay matirigalo yung kanyak. Kwarta ka di ti kayat mo? Ay, ada pa imot na bati asa nga gasot iti wallet ko. Isulang ti maitid ko ken ka. Diyak pa ngamin naala ti tangdan ko. Uray di kay latan mangted, Ninong. Mapanaklatan iti ayan ni Ninang Lili. Sigurado adakkel man ang titid na kanyak, kas idi na palabas a Paskwa. Pasensya kan, Jenny, ha? Saan ba't kami ng baknang to'y ninong mo? Day takat iparikot kada kayo. Kanayon langan nga ibagay yung awan makukwar tayo. Merry Christmas, Ninang Lily! Oh, Merry Christmas ba't kan ka, Jenny? Oh, regalo para kan ka. Ay na wow, agyaman aklaunay, Ninang Lily. Awan na nyaman na. Naimbag kayo ba'y? Tinawan nga damayaw awat yung kanyak akwarta. Saan akas kinininong Carlos? No saan nga istaff to'y badumat. Kat awatam lata Saan kami mat ngamin nga agpada iti estado iti biyag. Saan abado kan istaff to'y iti kasapulak, Ninang? Anya? Okay lang. Adda kayo matabak ng aninang ko. Ay, wow. Agyaman naklaw na iti da ito yung akwarta, Ninang Lili. Magatang kumatlaangan ti cellphone na kayat ko. Oh, apayakas na ti panang kitam kanyak, Mama. Ay, mapayakas jay anak mo iti bunyag, Lili. Nagmadi ti rumrumwar iting giwat na. Uray siyak. Jakmat magustuhan ti kasdyan nga ibagbaga na, Mama. Nairuam nga main, nakasta. Kwarta laeng, tiyaw awat mo kinkwana. Wan nga rod, Mama. Saan? Ada saya at mapanay kumkumpara. Dagiti ninang kaninong na. Imbis nga giyaman, dati mayawat kankwana. Saan? Tagpili mo Di kay madanagan, Mama. Inton sumaruno. Kasangay naman wano Paskwa. Saanan akas ti regalo kankwana. Tapno saan nga agruam. Nasaysaya at paino kasta, iha. Ay, manulang titawon na. Hanggang kasta matan, ti kapanunutan na. Ada ka man kaya main, Jenny, apo ka. Sa dino ti ayan ni Nanang, Lolo? Napanitayan ni Antay. Ipakita ko makankwana ti Blue Bills a regalo ni Ninang Lili kanyak, Lolo. Ay, nawaw. Kwarta man ay. Amom ka di, Lolo. Nilaang Ninong Carlos ti awan regalo na kanyak. Amin aninang kaninong ko kat nang tadda iti kwarta. Awan siguro ti kwarta ni Ninong mo akarlaw sa pauk. Among ba ti trabaho ni Ninong mo? No apay lang nga isutin nala ni Nanang aninong ko, Ure no awan kwarta jay tao. Nasaya at mata modelo. San mata kwarta ti basihan? Pare Carlos, Merry Christmas! Kastamat kan ka, Marimila. Ay, kung naklakit din no, napan ka iti ayan ti kabsat mo. Saan na ta awan mo't mga sikaso iti garden kan dingon at arakan ka. Kasta ka di? Ay, mabalin mo mo't nga ibilin ka da kami. Saanan ko, Mare? Mataktak kayo pa eh. Ala, okay lang ka da kami, pare. Ayun gayam. Si kaman langan ti pangtadak iti regalo iti anak ko iti bunyag, kumare. Ay, nawaw. Kunak man no, napan ni Jenny dito ayan mo itay, kumpare. Imay itay, di namat kayat ti regalo kan ko ana. Anya? Meron ng tumat piman nga awan makukwartak. Ay, talaga da jengobing. Awan ti manaknakam na, pare.
nga ta naka-paper bag nga nyawid mo mila anak ka. Ay, regalo man ni Carlos para ijay anak na itibunyag tatang. No amom lang tinsawang ti anak mo itay mila. Ay, Amukon atatang. Di namanan maapresyar ti simple a regalo ni Ninong na kenkwana. ti kayat nakit kwarta. Ikumkumpira na pa nga ro dagiti ninang kaninong na itay simang pay. Ay, wan nga ro tatang. Jak ammo no nangalalaan na itikas dyan nga ugali na. Huwag nga raw. Saan ka ba takas tayo day? Bayan nyo tatang. Bagbaga aktuin ton sumangpet. Sana nasaya tikas dyan nga ugali na. Iso lang nga ro dan tanarigalwan. Supay ti saan ama ka-apresyar mo't. Ay nawaw at talaga. Maupay lang nagitininang kaninong na nukasta. Ay, masyanak nga rod ka ni pare Carlos itay. Tamadlaw analiday, tatang. Ada ako, nanang. Nasaya at mat. Agtugaw ka, tagsarita ta itinalapat, Jenny. Kitaan niyo ti kabarbaro a cellphone ko, nanang. Na, Naimbaglangan takwarta ti intad dagiti ninong kaninang ko. Ni Ninong Carlos lang tawan inyawat na kwarta kanya. ay nawaw. Masapol ka diha, kwarta ti mayawat ken ka, anak ko. Wan tada nga rod planok agatangan, nanang. Saan ka apinadakkel akasta? Praktikalak lang, nanang. Si kakit dimot. Ammom, Jenny, anak. Maupay dagiti ninong kaninang mo no kasta kalaan. Di mo maapresyar dagiti regalo daken ka. Wan takwarta nga rod mati kayat ko, nanang. Ay, jak ammon no anya ti aday ti panunot mo, anak ko. Da kayo ka dito nangyawid iti dayto ya paper bag, nanang. Wen, regalo man ni ninong mo a Carlos para kanuken ka. Apay pailaan ka inyawid yu. Saan ko lang arudan nga inawat? Ay nawa, saan ka man nga bali nakasta? Jenny, pagyamanam kit dia, tauray kaskasano a kinarigat ti biyag ita, ket inkarigatan na ti gimatang iti regalo nga itidnagen ka. Nung kastamat lang ang regalo, uray sa anan, nanang. Ay nawaw, aglablabas kan at talaga. An wag kumangay dayta, nanang. No kayat yu, di ko kayo latan. Awan na nukasta ka lang. Dumteng to ti aldaw nga awan ti maawat mo a regalo. Tadi mo mo't ammo ti mga presyar kadagiti simple abambanag a maipapaiken ka. Kasangay ti anak mo intun umay alunes mila anak ka. Ay, awan nga rod tatang ang oray saan tayo pa nga agselebrar. Ay nawaw. Sigurado saan nga umanukot na jay. Namnamain naman ang tirigalaw na itininang kaninong na. Kas kumay di Pasko Kasaritak to dagiti ninong kaninang na. Ano mabalin, saan ko man akwarta ti itadaken ko na tatang. Nasaysaya at pay Narigat no may ruwam akwarta ti maaawat na arigalaw. Pundo day tatang. Dakas pa yun ti rumrumwar itingiwat na no dagtuma. Anya lang ang di panunutan na iti tao no kasta ti ipakpakita na. Day tangarod ti pagdandanagak tatang. Amangan no panunutan da saan ko man lang mabagbagaan ti anak ko. Oh, anya ti masapul mo, kumare. Da ko mati napatag nga ibagakin ka, Lili, ading ko. Anya dayta? No, mabalin. Ay, saan ko man nakwarta ti itidyukan ni Jenny nga anak yu iti bunyag. Ay, uwan. Kasta talaga ti plano, kumare. Nadismaya kay tinaysawang na idi Paskwa. Uwan nga ron, mare. Di na mo ammo ti mga presyar. Kasaritam tumatla ang amin aninong kaninang na. Uwan, mare. Kasta talaga ti aramid.
Anya timbay imbaga ni milagan ka, Lili anak ko. Numabalin, saan ka no akwarta ti itad mi iti anak mi iti bunyag, mama? Ay ka, wan, nasayaat nukasta. Nakadlaw matgayam, mama. Saan nga binan nasaya at ti kastay nga ugalian ti anak yu iti bunyag. Di naam mo ti mga presyar, mama. Nairuam akwarta ti itadmigan ko ana, tunggal Paskwa kan kasangay na. Gusto lang, nukasta ti aramidan yaw. Ikan yaw iti leksyon, ta saan na nasaya at ti kasta nga aramid na. Anya ngay dayta binungon mo birthday gift ti anak mo iti bunyag anak ko. Sabon, tuwalya, kanbado, mama. Dagiti kadua maninang kaninungay. Isumat laang, mama. Awan ti mga regalo iti kwarta. Nasayaan ba? Kani Carlos, nakagatang kaday, iti regalo na. Bagmat ti regalo na, mama. Gusto mo kiday, no agpapada kayo, gamit ti regalo yaw. Tamno awan ti magunana. Pudno na unay, mama. Saanan ang makapagreklamo? May kawala ang siguro. No awan daw ti maawat na akwarta. Happy birthday, Jenny. Agyaman naklaunay, Ninang Lily. Oh, ato'y ti regalo para kan ka. Ha? Anya ngay tilinaon da ito'y abags, Ninang. Luktam to inton madamdama. Saan matan anak ka-envelope, Ninang? When taamok amas ka sa pulam tilinaon day ta-abags. Okay. Ala, agpakadaak nga rudan. Ibagam to kanina ng mga agdardarasak. Sakto makiistorya kan kwa na no day off ko. Wan, Ninang! Madinsamat timod ni Jenny, mila anak ka. Wala, tawan tinaawat na akwarta. Kat birthday na ita. Alamat regalo na awat na. Ay, kwarta siguro at tinamnamaan na tatang. Ay, naluwamay ni ti kwarta. Pagyamanak nga rudtang, tay manunggot dagiti ninang kaninong na itikid daw ko. Asaanan akwarta ti regalo dakin kwa na. Tani, agruwaman. Maring makaamiris mo tayo ti apo kaop. Narigat no mayroam iti kwarta. Di nan maapresar na iti simple a regalo, amaw awat na lukasta. Pudno day tatang. Nasakit tirik na. Ta, saan na ang maapresyar ti regalo dagiti ninong kaninang na? Makapastorin mat, Nanang. Ay nawaw, apa yan? Saan tayo lang arudan ang nagselebrar iti kasangay ko? Awan pa'y naawat ko mata regalo. Na. Kano adamot naka-box? Kan naka-paper bag a regalo dagiti ninong kaninang mo iti salas? Diyak kayat dagi jay, Nanang. Ha? Apay man? Sigurado at chip dagi jay. Diyak kayat ti chip a regalo. Jay kumamat na ka-envelope, Ay nawaw! No kasta ka laeng, no di mo amo ti mga presyar kadagiti maaw-awat mo, ay sigurado, mauma dagiti ninong kaninang mo ken ka. Katpud numat. Chip ti regalo da kanyak, Nanang. Di ka agsao iti kasta, Jenny. Amom, siyak nga inam ti maibabain iti kasta nga ugalim. Amang ano panunutin pa dagiti tattawa akasta ti sursurok ken ka. Ala, wanan, Nanang. Kamalikot. Amo man ako. Simple man a regalo ti maawat mo, uray anyaman dita, rumbeng laeng nga apresyarem. Ta isumat pi man ti kabailan dyan ang ted. Ay, nawaw!
simple a regalo kat apresyaran tayo kuma. Pagyamanan tayo kidi, tanalagip dati mangted kada tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para it script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.